Dawno, dawno temu, nad rzeką Wisłą, na wzgórzu Wawel, wyrósł niewielki drewniany gród – Kraków. Władzę w grodzie sprawował król Krak. Był władcą niezwykle mądrym i słynął ze sprawiedliwych rządów. Czynił wszystko, aby jego poddanym żyło się dobrze i dostatnio. Ludzie byli szczęśliwi, gród prężnie się rozwijał. Dobrze funkcjonował handel i rzemiosło. Śnieg i soki, wina. Ziemniaki od starej kobiety, ziemniaki! Ziemniaki od starej kobiety! Ta owoce, rzeszywa! Ziemniaki najlepsze w grodzie, ziemniaki! Ziemniaki od starej kobiety z pola, ziemniaki najlepsze w grodzie! Najlepsze w grodzie, ziemniaki! Kupujcie, kupujcie! Kupujcie dobrze, ludzie, rycerze, kupujcie, mości panowie. Mieszkańcy grodu bardzo ciężko pracowali, ale też niczego im nie brakowało. Wszyscy z radością patrzyli, jak Kraków staje się coraz piękniejszy. Ile kosztuje taki ziemniak? 3 dukaty. 3 dukaty. Dobrze, proszę. Dziękuję. Jeszcze jeden. Mości rycerzu. O, masz tu jeszcze 2 dukaty. Och, dziękuję, mości rycerzu, dziękuję. A po ile są marchewki u pani, przekupko? Ziemniaki, dobrze ludzie, ziemniaki, ziemniaki sprzedaję. Kto kupi ziemniaka? Bardzo chętnie. Ziemniaki. Masz tutaj 2 dukaty przekupko. Dziękuję. Zjem sobie te pyszności tutaj w tej karczmie. Karczmarzu wody. Dziękuję. Dziewczynko dobra, zanieś, że temu mości rycerzowi jeszcze. W grodzie coraz liczniej pojawiali się przybysze z dalekich stron, a handel kwitł i rozwijał się coraz bardziej. Zanieś rycerzowi, zanieś. Och, jaki piękny ziemniak. Masz tutaj, dziewczynko, 2 dukaty dla starej kobiety, a 1 dla ciebie za fatygę. Król Krak często wyruszał ze swojego zamku na spotkania z poddanymi. Spotykał się ze zwykłymi mieszkańcami grodu, ale też z dworzanami, księżniczkami z dalekich stron i rycerzami. Pozdrawiał poddanych i cieszył się z tego, jak dobrze rozwija się jego gród. Jak dobrze nam się żyje w tym grodzie, mości król. Pozdrawiamy cię, Kraku. Pozdrawiamy cię, to najlepszy gród na świecie, Kraku. Króluj nam długo. Dobrze. Poddani zaś nie szczędzili mu pochwał i z ochotą dziękowali za dostatek, w jakim żyli. Ale pewnego ranka wszystko się zmieniło. W nocy bowiem do jaskini wśród skał Wawelskiego wzgórza przybył straszliwy smok. Był wielki, ciało jego pokryte było zielonkawą łuską, niesamowicie głośno ryczał, a z jego potężnej paszczy wydobywał się ogień. W grodzie nastała wielka trwoga i strach. Zmartwiony, bezradny król nie wiedział, co robić. Wezwał więc na pomoc najlepszych swoich rycerzy. Mości rycerze, próbowajcie smoka zabijajcie! Ha! Królu, królu! Ja pokonam smoka! Wielu rycerzy podjęło wyzwanie. Jedni uciekali od razu, a inni odważnie stawali do walki. Ale trud ich wszystkich okazywał się daremny. Smok miał się bardzo dobrze, a wszyscy w grodzie z dnia na dzień bali się go coraz bardziej. Aż pewnego dnia zjawił się młody szewczyk z Kuba. Królu, mój najjaśniejszy panie, ja dla ciebie tego smoka zabiję. Dobrze, jak chcesz, to prosto królu. A jak to zrobić, chłopcze? Ach, zrobię to podstępem, mój mości królu, zobaczysz. Dobrze, dobrze. Ale
smok na pewno nie pozna, że to nieprawdziwa owca. Użymy nogi. Teraz naładuję tam siarki. I jeszcze zaszyjemy owce. Ale jestem głodny. O rany, mój brzuch boli. O, pali, co było w tym baranie? O, muszę się napić wody. Podstęp szewczyka z Kuby zadziałał. Jak tylko smok pożarł owieczkę, siarka zaczęła rozchodzić się po jego ciele i piec coraz bardziej. Smok, aby złagodzić ból, natychmiast pobiegł nad Wisłę i pił, pił, pił. Stawał się przy tym coraz grubszy i grubszy, aż w końcu... Pęk! O czym natychmiast dowiedział się król Krak i postanowił spełnić swoją obietnicę. Wzywałeś miłości królu? Wzywam, że to oto twoje nagrody. Dziękuję, mości król, dziękuję. Radosna wieść o pokonaniu smoka szybko rozeszła się po okolicy. Ludzie znów mogli się uśmiechać i żyć bezpiecznie. A szewczyk z Kuba podobno ze skóry smoka wykonał kilkaset par butów. A gdzie moja laska? Gdzie jest staty? Idę po ogień. Świetną. No. To mam moje świetny. Drakonik. Oh god, oh god, oh god, oh god. To. Cześć, ulatuję cię. Zaraz cię zjem.
To nie był bardzo odwalny rycerz. Tak, musiała czekać czas? Tak. A może ty zjesz smoka, co? Nie wolam. Mości królu, wzywałeś mnie.